Na vek un a Toupa Jesu Khrist min in a Pate Ni chibai ka hon buk ahi. Hipi leng hichizah lak a Pathian in hun hoihtak mai hon musak a, tuni a Pate Ni toh kisai Laisiangthou pansan a kikumkhawm thei ding a hun hoih muh ziak in leng a thak in a Pathian min i phat uh ahi. Tu hun in a Laisiangthou mun nih sim leng ka ut a, khatna ah Exodus bung 20 chang 12 ah, na nu leh na pa zahtak in, tangtawn Toupa nang hon piak ding gam a na khankhua a sawt theihna ding in amaute pahtawi in. Hiai akipan a kilasawn mah Ephesate bung 6 chang 1 apat chang 3 leh i sim lai ding. Tate aw, Toupa ah na nu leh na pate uh thu mang un. Huai tuh thil dik ahi ngal a, na nu leh na pate uh pahtawi un. Thuchiam toh kipekhawm thupiak masapen hiai ahi. Huchiin nou ading in a hoih ding a, leitung a khantou a nuamsa ding na hi uh, chih ahi. Toupan a thu siangthou i sim a thak in a theisiam sem ding in i tan chiat uah hon vualzawl hen. Tuni in a Pate Ni i zat toh kiton in, bangchidan a hiai Pate Ni hong kipan hiam chih neukha en masa leng ka ut ahi. Pate Ni bangchik chia kizang, bang dia kizang hiam i chih leh, pate a manphatna uh phawkthakna ni, a thuneihna uh leh vualzawlna tawitu ahihna uh, a hihna tak uh theihthakna hun leh amaute pahtawina hun ding a Pate Ni chih hong kipankhia ahi. 1972 June Pathian ni thumna, Pate Ni a zat ding in America President Richard Nixon in a namkipna suai ana kai a, huai akipan in khovel ah Pate Ni chih pen theihkhiak in a hong om ahi. Huai mah in a Pate Ni hong kipatna ding a a dak khentu ahihkeileh ana maphutu mi nih gen lai leng uthuai ka sa ahi. Grace Golden Clayton in a Pate Ni a masapen ama huaihotna nuai ah Fairmont, West Virginia ah July ni 5, 1908 in ana pan ahi. Aman hiai hon pat dan ahihleh, 1907 December ni 6 in a Monoga suang meihol laihna khuk ah mi 361 a si ua. Huai a site lak ah 250te pate, a zi leh a tate nusia a site ahi ua. Huaite theihgigena ding in a Grace Golden Clayton in a Pate Ni zat ding chi in a ana phu zel a, himahleh hiai pen kha a taktak in a kuaman lunglutpih lou sim huchidan om ziak in a, huai kha gui tung chiah lou in a pai a, himahleh a maphutu masapen amah ahi a. Huai nung in a Sonora Smart Dodd kichi William Jackson Smart hiai tanu in a bangchi hiam i chih leh, 1909 in a Nute Ni zatna, Anna Jarvis in a ana patkhiak Nute Ni zatna Spokane, Washington ah ana nei ua. Huai program a zat akipan in a Pate Ni zat tuak lua ahi chih ngaihtuahna hon nei a, a pa pen kha William Jackson Smart kha America tualgal om lai a ana tel kha, huai apan a suakta, a zi toh ana kiteng a, tanu guk khat leh tapa nga nei a om ahi a. A ta neu pen a pian ding in a nu'n a nau neihna a sihsan a, a pa'n a a ta gukte amah tang in a a enkol piching ahi. Huchibang enkol piching ziak in a hiai Sonora Smart Dodd in a Nute Ni a zatna akipan in a 1909 in a a lungsim a hong lang a, huchiin a bangchi hiam i chih leh Spokane Ministerial Association, amau saptuam a Ministerial Association a polut a, huchiin a zat ding in a hon thupuk ua, aman ahihleh a pa birthday ni in a zang leng a chi a, himahleh amau huai a June kha a, June ni 5 zat dia chih chiang un a, hilou e, June Pathian ni thumna i zang ding uh chi'n a, thupukna hon bawl ua, 1910, June Pathian ni thumna, pate ni zatna dingin a, a hon zang ua, huai pen hon zang tou tuni tanin a, hiai pen i zang tou den uh ahi. Hiai a, pate ni a poimoh dan, leh hong kipat dan, saulou i gen a, huchibang ahih lai in a, bang a chih chia mite'n pate ni zang uh hiam i chih leh, a pate uh a phawkna ni leh a masapen a, dena kon gen Golden Clayton in ahihleh, huai a pa si 361 laka 250 site phawk thakna ni dingin a, huaite phawkna ni, sunna ni in a zang leng a chi a. Huan a Sonora in ahihleh, ama pa lah pa thupi hi a, pahtawi lou a om mai ding phal lou in a, huai di hon pat tou tuni chiangin a, khovel pumpi thei in a, June Pathian ni thumna i zang tou ahi. Ei Lamka zang leh Manipur phaizang a omte kia leh India leh khovel pumpi a hiai pen zat in hong om a, hiai pen kha June Pathian ni thumna mi tengteng in zang hilou. A gam a tuam dungzui a zat hun leh a tuam in om a, himahleh a tangpi in a, ei lamte'n a hiai i zat uh ahi. Ka hon Laisiangthou simna ah, Exodus bung 20 chang 12na, thupiak sawmte laka a ngana ahi a. Huai bang hiam i chih leh, na nu leh na pate uh pahtawi un, Toupa nu leh pate pahtawi ding ahihdan. Huai i mu a, hiai thupiak sawmte laka a ngana ahi a. A khatna apan a linate ahihleh bang hiam i chih leh, mihing leh Pathian kala zat dingin ahi a. A ngana chiah pen kha, mihing leh mihing kala kua, pa leh tate kala zat ding pen a ngana a hong om a. Pathian in a innkuan a poimoh ngai a, nu leh pa poimoh ngai ahi chih thei a, thupiak sawmte laka ngana, na nu leh na pa pahtawi in, chih ahi a. Huai pen bangchi ding, pa zahtak ding a thupiak in i om ahi. Hiai pen kha, ei ut leh ut louh thu hilou in, optional hilou ahi, imperative ahi. Na nu leh na pa na zahtak ding, na pahtawi ding ahi, huai kha ei deihtel nailou ahi, chih thei leng uthuai i sa a. Huchibang a mite'n a nu leh pa a pahtawi chiang uh, bang ahia a hih khak uh i chih leh, thil dik a sem kha uh ahi. A nihna ah, a zuite adingin a thil hoih, na hoih sepna, nu leh pa zahtak a pahtawi pen na hoih sepna hi ahi. Huai kia lou in damsawtna leh lungnopna, khamuanna hi lai ahi, chih thei leng uthuai i sa a. Pate pahtawi i chih chiangin a, pa na hoih lua, na ngaihhuai lua va chih chih hilou in a, amau lungtuah a, amau deih bang a om pen pate pahtawina ahi, chih thei leng uthuai i sa. Mi'n huchibang a pahtawi chiangin khamuanna, Hebrew te'n a shalom a chi uh, a sungtawng lam a khamuanna om sek ahi. Mi'n a nu leh pa pahtawi leh, huaite'n a damtheihna nei ua, damsawtna nei ua, vualzawlna in zui zel ahi, chih thei leng uthuai i sa ahi. Huchibang ahih lailai in a, pa thumang loute bangchi hiam i chih leh, Deuteronomy bung 21 chang 18 apan i et leh, suang a den lup ding. A nu leh pa hamsiat ahihkeileh tapa phengpi helhatte suang a den lup ding chih bang. Exodus bung 21 a, a nu leh pa hamsiat a vuate den lup ding. A nu leh pa enkol peihloute den lup ding ahihdan i mu a, nu leh pa simmoh bawl pen huaise mahmah ana hi ahi, chih tuni'n a thakin thei leng uthuai i sa ahi. Huchibang ahih lai in a, mi tamtakte'n a, a nu leh pa a it kei ua, a hua ua, inn tuam khawng luahsak maimah chih bang tampi om a, huaite'n a sih dek kuan ua lah deihlou phing, a vui di kituh maimah. Huchibang nu leh pa tampi, ta tampi om. Huai bang ahihna tuni'n nu leh pa neite'n a, tapa tanu hite'n a, i pianna pa pen ngai poimoh in, vualzawlna amau khut a om ahi, chih a thakin a thei leng uthuai i sa ahi. Huai kia hilou in a, pate bang hiam i chih leh mohpuakna nei. mi tampite'n pa ahih lam uh a kithei ua. A pa hihna thei ua, himahleh pa hihna in a thutun, a mohpuakna pen a ngaihsak kei sek ua, pa lohsam tampi om ahi. Huai bang ding hilou in pa hihna i theih toh kiton in a, i mohpuakna leng theih poimoh mahmah hi chih thei leng uthuai i sa ahi. Vamim bang a nou nei a, a tuikhu a tai mihing hi kei a, etkol det ngai mihing i hi chih theihna, i tate etkol a zun ding pa'n a mohpuak ahi chih thei leng uthuai i sa. Pate ni i zat toh kiton in, amaute itna i latsak ding uh ahi. Amaute bangchiam i chih leh i leitung Pathian uh ahi a, pate vualzawlna nak ahi uh. Ahihkeileh a langkhat lam a gen leh, pate'n a vualzawlna leh hamsia tawi ua, a hoihte tungah deihsakna piak uleh a lamzang ua, deihsakna piak louhte uh lamzang lou thei uh ahi. A nihna ah, pate innsung khaikhawmtu ahi uh. Pate innsung khaikhawmtute ahi ua, a poimohna uh lian lou mahmah ahi chih thei leng uthuai i sa. A hihna uh thei a mohpuakna leng a theih, huai kha poimoh ahi. Huan a, pate, a thumna, pate zahtak ding tate mohpuak ahi. Huchibang a mite'n ta pate a zahtak chiang un a bang hong chiam i chih leh, gamdamna a om a, Pathian thupiak nu leh pa pahtawi ding chih ahihmanin, huai a mite'n a pahtawi chiangin bang chiam i chih leh, news ah a min uh hong tuang a, kua ta ahia, a hoih lam a mite'n zong uh ahi. Nu leh pa pahtawi chih, mi lohchingte'n a nu leh pa pahtawi ua, huai kia hilou in a, hinkhua ah mite theihlouh a leh nu leh pa nuamtak a omsak theih ahi, damsawtsak theih a, damsawt louhsak theih, tate mohpuak ah kinga mahmah om ahi chih thei leng uthuai i sa a. Pathian in a manpha pate ni a hon pia a, huai bang ahihna tuni'n a, hiai zat lai in a i genkhiak, mite'n pate ni bang ana chi zat ua, pahtawina ni, tawisangna ni, itna suklatna ni na zang uh. Tuni'n eite'n pate ni i zat kia, huai ni kia langsak hilou in a, damsung teng i latsak lailai, a phawk thakna ni in a zang in a, a manphat dan uh a thak a ngaihtuahna ni in zang in a, nute, pate, lungmuang tak a omsak ding, nuamtak a a sih theih uleh, vualzawlna hon nutsiat ua, khase tak a i sihsak a leh, vualzawlna teng amau vui, kivui khawm ahi, chih theihna, nu leh pa kipaksak tate, vualzawlna in zui a, kipahna in zui a, damsawtna in zui ahi. Huai bang dingin tuni'n a, hiai pate ni i zat toh kiton in, pate a manpha uh ahi, chih phawk in, a thak in a i pate phawk thakna, ngaihna thakna, a omloute, hon na mual liamsan sawm leh leng, i nu om leh i nute, innsung a pa hihna mohpuakna late kha, a thak in a tawisang ni, huai bang a i pai leh, Toupa thupiak zui i hi ding a, nu leh pa pahtawi pen Pathian thuzuihna ahi a, nu leh pa thuman pen damtheihna, damsawtna hi ahi. Huai bang dingin tuni'n a Pathian in hon ompih chiat hen la, ngaikhetute tengteng a manpha pate ni zang hi dingin Pathian in hon vualzawl chiat ta hen. Ngaikhetute tengteng na tung uah Pathian in a khamuanna hon tungsak ta hen. Amen.